Nyuma yaho twateguye amahiganwa yo muri Afurika, zone ya kane. Amahiganwa akaba yaheze itariki 15 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Federasiyo yacu kandi isubiye kwizerwa n'inzego mpuzamakungu za tennis, ariyo ITF, kugira ngo ishobore gutunganya kandi ihiganwa novuga ry'abaprofessionnels, abasanzwe bakina tenisi babigize umwuga. Ni ihiganwa rizoba rimwo abakobwa, ihiganwa bita WTA 25. Ni ihiganwa rero, nk'uko nabivuze, rimwe abakinyi professionnels, rikaba ari rya mbere no muri Afurika y'aha mu karere ihiganwa nk'iryo rizoba ribaye, riba riteguwe. Uburundi rero butewe iteka ridasanzwe kubona rishobora kwakira ihiganwa kuri urwo rwego. Vyerekana yuko ibi vyose biri mu gushimira federasiyo y'u Burundi ya tennis kukugene iriko irateza imbere umukino wa tennis. Indwi rero zishika 2 zose iyo mikino izomara, kuva itariki 3 gushika 17 z'ukwa kane, Uburundi buzoba burabwa mu makungu kubera uwo mukino uzoba uriko urahabera. Mu bakinyi twiteze ni benshi, ariko turi n'iteka zo kwakira umukinyi wacu musanzwe muzi, Sada Nahimana, akaba ari irya mbere azoshobora kuba akina umupira nk'uwo, urukino nk'urwo mu Burundi, mu gihugu ciwe. Ni agateka rero kuri twebwe, kakaba n'agateka ko kuri we. No mu zindi nkino azokina ico bita en double, akazoba akinana n'uwundi mwigeme yitwa Oziane Kitambala w'umurundikazi yimenyereza ngaha nyene muri federasiyo ya tennis. Kuri twebwe rero n'akanyamuneza katari gato. Nico gituma ndabasavye mwese bamenyesha amakuru ko iri aya mahiganwa mwoyavuga, mukayamenyesha Uburundi n'Abarundi kugira ngo bazoze kuraba umupira ari benshi. Federasiyo yacu rero yariteguye bikwiye, tukiriko kugira ngo itournoi izogende neza, igende mu bihe bimeze neza ku mpande zose, hamwe aba bose baje kuraba Uburundi, kuko burya tennis irimwo n'iratwa ry'igihugu, tourisme, bazokwisanga iwabo, hanyuma baze bakine tennis bari mu bihe vyiza. Haba mboneho n'aka kanya rero mwebwe mwese kubereka site internet nshasha ya federation, kugira ngo ari amakuru yerekeye iri higanwa, ari amakuru yerekeye tennis mu Burundi no ku isi, mushobore kuzoza murayikurikiranira ku buhinga bwa ngurukanabumenyi, ariyo site www.tennisburundi.com, www.tennisburundi.com.